Hola, buen día. Nosotros somos uno de los grupos que participa en la clase de modelos pedagógicos con la profesora Claudia Ávila. La actividad que diseñamos es para desarrollar el sentido auditivo y para la identificación de sonidos para trabajar con niños desde los 5 hasta los 7 u 8 años aproximadamente. Mi grupo está conformado por Angélica, Mari y yo soy Elías. Nuestra clase inicia con una actividad, un calentamiento pequeño, para que los niños empiecen como a entrar en un ambiente agradable, para que ellos se sientan cómodos con la clase, con nosotros como profesores y también con el resto de sus compañeros, para que en caso de tener que trabajar en grupo no se sientan mal con ninguno de ellos. Nosotros recomendamos actividades que involucren trabajo en equipo, no competencias, o sea, no alcanzar un premio o que alguno de los estudiantes sea mejor que otros, porque esto puede hacer que los demás estudiantes se frustren, pero también recomendamos actividades que desarrollen los sentidos, por ejemplo, actividades en las que tengan que pensar, en las que tengan que utilizar sus movimientos, tengan que desplazarse o algo que los haga sentir bien entre ellos y los haga socializar. Luego de esto se procede a involucrar a los estudiantes en el tema, ver qué conocimientos tienen, qué podrían hacer para mejorarlos, empezar a mirar todas las variables que hacen que tú como profesor identifiques cuáles son los conocimientos previos del estudiante para que la actividad se desarrolle de una manera adecuada. La clase de hoy va a ser primero la identificación de los animales. Primero le vamos a decir a los niños como qué animales y qué sonido tienen. Después vamos a presentarles los sonidos en los cuales los niños tienen que identificar, tienen que saber cuál animal es. La tercera parte de la clase es que vamos a ver si los estudiantes acertaron o no con la identificación de los animales. ¿Cómo vamos a hacer esto? Vamos a decir si vamos a hacer como un feedback en donde cada uno miraremos qué errores tuvimos y cuáles no. Los objetivos de la clase, el primero es la identificación de los sonidos y el animal. El segundo es el reconocimiento de la asociación entre sonido y animal. Y el tercero es cómo imitar sonidos, digamos que los niños aprendan no solamente a escucharlos, sino que ellos también reproduzcan sonidos. Si digamos un profesor no tiene los sonidos grabados, también uno les enseña a imitar a ellos. A continuación, vamos a utilizar un recurso auditivo, el cual ayudará para que los estudiantes puedan mejorar sus competencias en cuanto a la habilidad auditiva que cada uno tiene. Y por otro lado, vamos a utilizar recursos visuales para que puedan hacer una asociación entre el sonido y el animal. Y así también puedan identificar cómo es el animal, las características del animal. Buenos días, niños, me llamo María Angélica y la clase de hoy se llama Los sonidos de los animales. Vamos a introducir primero con unos animales que son los más comunes, como es el cerdo, la ardilla, el perro, el pollito, el gato y la gallina. Sarita, ¿tú qué animales identificas o qué sonidos podrías hacer de estos? El cerdito hace... ¿Sí? ¿Eso es un gato, creo? Sí, ese es un gato. Pero no sé, profe, cómo se hace. Los gatos hacen miau. ¿Podrías decirnos cómo hacen los gatos? ¿Identificas otro animal? El elefante o el perro. Esto es un perro. Y el perro hace... Exactamente. Niños, recuerden que existen varias familias de animales y en esta de acá son los animales de la granja. La mayoría de estos animales vamos a poder cuidarlos, vamos a poder tenerlos en nuestras casas. Si alguno de ustedes vive en una finca, pues quizás tenga alguno de estos animalitos y saben que ellos también van a ser sus amigos. Por ejemplo, tenemos a este de por acá, que suena así. ¿Saben cuál es ese animal? O este de por acá, que suena así. ¿Cuál es ese animal? Y tenemos este de por acá, que suena así. Entonces, ustedes la próxima vez que escuchen un sonido como estos que acaban de sonar, muy posiblemente vayan a pensar en estos animalitos. Recuerden, estos son los animalitos de la granja, los que son amigos del hombre en la mayoría de las oportunidades. Bueno, a continuación, para recordar los sonidos de los animales, vamos a escuchar una canción que probablemente muchos de ustedes conocen y otros no, pero es muy bonita. Dice: el tío McDonald tenía una granja, el tío McDonald tenía
Ok, esta canción la podemos utilizar para practicar los sonidos y siempre recordarlos. Y asimismo podemos asociarlos y relacionarlos con la imagen directa que es el animal. Ahora bien, ustedes en su casa tienen que practicar estos sonidos con diferentes canciones que ustedes van a encontrar aquí abajo. Entonces, por favor, recuerden escuchar las canciones porque la siguiente semana vamos a practicarla de nuevo. Bueno niños, y esa fue nuestra clase de hoy, esperamos que les haya gustado, así que por favor sigan practicando los sonidos de los animales y nos vemos en una próxima clase. Yo soy Elías. Mari Y Angélica. Y nos vemos en una siguiente clase. ¡Chao! Bye.